Má éachtar an domhain, ceaptha go raibh duine cinnte hééis líne a tharraingt trasna an domhain. Thaobh amháin tá Eacnamaíocht maith agus tíortha forbartha, ach thaobh eile tá tíortha atá bocht agus I méal forbartha. Sé seo an domhain thuaidh agus an domhain theas. Sa domhain theas, don chuid is mó tá na tíortha I méal forbartha, ach tá gach hinál tír atá I méal forbartha. Tír atá ag forbairt go máil nós an étóp. An fá go bhfuil an tír seo ag forbairt go máil ná go bhfuil an tír lán le tinnis, bochtanas, ocras agus ciúrúlacht sa rialtas. Tá sef fud fad na tíre seo, agus cílíonn sé seo go bhfuil sé an dheacair an ráta báis a chuineáil íseal. Ach ag an am céine tá tíortha ann atá ag forbairt go taifí. Tír nós an Arab hádach. Tá an tír seo ag forbairt chomh sciobtí sin mar gheall go bhfuil ula acab, agus tá siad á easpórtáil fud an domhain. Chuig go bliana ó shin, ní raibh is acab go raibh an achhainn seo acab, ach anois tá is, agus tá siad déanamh trádáil leis an domhain fad. Níl an tír seo forbartha go fóil. Cé go bhfuil siad chur airgid isteach san oideachas, níl cearta iontacha ag na mrá. Mar shampla, níl cead ag ban go amach sa bhaile, gan fearr a bheith in éanach leo. Idir an dálín san étóp, tá daoine ag fáil báis le sef, agus tá daoine fós gafa leis a bheirmóracht, agus gan a bheith ag gcuireadh gogadaí an scoil. Is cinnte nach bhfuil rudí féráilte sa domhain seo, agus fiúháin idir tíortha. An focail a chuirns muid an chuí seo nach bhfuil rudí féráilte ná Éagothromacht. Thosaigh Éagothromacht an domhain seo fadó, nuair a thosaigh tíortha na Heorpa ag gol timpeall na an domhain I déanamh cólíniú. Chonaic muid Éagothromacht I Mheiriceá theas nuair a chuaigh muintir na Spáinne ann. Cé go raibh daoine ann I Mheiriceá theas a bhí saifir le háchlannaí agus le cultúr, tháinig muintir na Spáinne isteach agus chuid siad an samhras sin. Mar shampla, chuid siad óir agus thógáil siad pláis Ríoga, Madrid leis an óir sin. Cad a tharla I Mheiriceá theas ná fágadh iad bocht, maríodh iad agus gcuidú an teanga a bhí acab agus an cultúr a bhí acab. Fágadh tíortha I Mheiriceá theas nós Mexico beo bocht, agus bhí an tír eile an Spáin an heibhir. Chonaic muid é seo in éireann freisin nuair a tháinig muintir na Breataine isteach I déanamh cólíniú an seo. Le linn amsir an chuirt a mhóir, bhí muintir na hÉireann an ocrasach, agus bhí daoine a fáil báis leis an ocras. Ach ag an am céine, bhí bleaist bia fáil in éireann, ach bhí muintir hasna ágar suir. I measc na rudaí a bhí ágar suir againn go sasanna, bhí beosteach agus orna. Tá rudaí níos féráilte an seo in éireann, ó bhíonn 950 I ragh, mar gheall go bhfuil neamhsplachas anois againn. Go háirithe ón bhliain 1973 nuair a formhaid tacaíocht ón Eorop, tá rudaí a gcuil go matúin. Tá rudaí iontacha agan le easpórtáil nós im agus rudaí eile nós beosteach, agus tá muid in ann praghas féráilte a fháil sin timpeall an domhain.